¿Alguna vez te has sentido atraído por alguien sin que puedas explicar exactamente por qué? No es su físico, no es su ropa. Hay algo más profundo, un magnetismo silencioso que te hace querer estar cerca. Un tipo de atracción que parece emanar de una fuente más profunda, no se ve, pero que se siente. Es esa atracción que va más allá de lo superficial, ese poder que pocos tienen y que todos notan. ¿Te gustaría tener ese mismo poder? ¿Esa misma atracción magnética? No te hablo de cambiar tu imagen, sino de cambiar tu energía, tu mente, tu presencia. Hoy vamos a descubrir cómo los principios estoicos pueden hacerte atractivo de una manera que trasciende lo superficial. Hoy te revelaré 8 hábitos estoicos que pueden ayudarte a lograr un atractivo magnético y real. Quédate hasta el final de este video, porque entender estos 8 hábitos podría cambiar para siempre la forma en que los demás te ven y puede ser la clave para convertirte en alguien que inspira sin necesidad de decir una sola palabra. Los filósofos estoicos, como Séneca, Marco Aurelio y Epicteto, entendían el verdadero valor del carácter humano, y en un mundo donde todo parece estar basado en la imagen, estos principios se sienten más relevantes que nunca. ¿Listo para aprender los secretos de la atracción a través de la sabiduría estoica? Empecemos. Hábito 1. La presencia plena. ¿Recuerdas la última vez que alguien te escuchó de verdad? Que te miró a los ojos y, sin prisa, se quedó contigo en silencio, haciéndote sentir visto, comprendido, sin necesidad de palabras. En un mundo de distracciones y prisas, ser esa persona es un regalo de humanidad. La presencia plena es un acto de amor silencioso, de respeto hacia quien tienes enfrente, porque al estar realmente presente le dices: eres importante, eres único. Escuchar no es simplemente oír, escuchar es abrir el corazón, es permitir que alguien entre en tu mundo. Epicteto decía: tenemos 2 oídos y una boca para escuchar más y hablar menos. Practicar la presencia plena no solo conecta, sino que también cura, porque, en el fondo, todos estamos buscando ser escuchados, ser vistos sin juicio. Quien practica este hábito deja una marca, un recuerdo de paz y seguridad en quienes toca. Y esa es una atracción que el tiempo no borra. La próxima vez que hables con alguien, guarda tu teléfono, elimina distracciones y mírale a los ojos. Concéntrate en escuchar sin pensar en lo que responderás. Cuando te hablen, haz una pausa antes de contestar, permitiendo que tus palabras reflejen comprensión. Al mostrar que estás plenamente atento, la persona no solo se sentirá valorada, sino que recordarás cada palabra con más profundidad, fortaleciendo ese vínculo. Hábito 2. La confianza tranquila. No hay fuerza más magnética que la de alguien que, en medio del caos, permanece en paz. Esa confianza, que no se impone ni busca validación, habla de una verdad interior que pocos alcanzan. Marco Aurelio lo expresó mejor que nadie. Mira en tu interior. Allí está la fuente de toda bondad. No necesitas la aprobación de nadie para saber quién eres, porque la confianza real surge de un lugar profundo, de un espacio en el que estás en paz contigo mismo. Cuando tienes esa seguridad, la gente la percibe, la siente sin que digas una sola palabra. No necesitas demostrar nada, porque tu presencia dice: estoy bien, soy suficiente. Esa paz se convierte en una luz que otros buscan, en una fortaleza en la que se sienten seguros. La verdadera confianza es un refugio, un hogar para quien la necesita. Antes de hablar en una reunión o en un grupo, respira profundamente y recuerda tus valores y fortalezas. No necesitas impresionar.
Basta con ser genuino y hablar desde el corazón. Al evitar la necesidad de justificarte o defender tus opiniones, proyectas esa serenidad y certeza que, sin siquiera intentarlo, inspira a quienes te rodean. Hábito 3. La integridad. La integridad es vivir de acuerdo a tus principios, aun cuando nadie está mirando. Es ser fiel a ti mismo en un mundo que a menudo busca moldearnos a su imagen. Marco Aurelio aconsejaba: sé tú mismo y no busques el aplauso de otros. Cuando eres una persona íntegra, no necesitas máscaras, no tienes que hacer un esfuerzo para impresionar. Tu coherencia es la expresión de tu verdadero ser, y esa autenticidad resuena. La integridad es tu forma de decirle al mundo: esto soy, esto creo. Ser íntegro es ser sólido en un mundo líquido, ser alguien en quien otros encuentran estabilidad y verdad. Y esa atracción no tiene comparación, porque quien es íntegro inspira una confianza y un respeto que trascienden las palabras. La próxima vez que te enfrentes a una situación difícil, como una oportunidad que te haría ganar mucho, pero contradice tus valores, elige la honestidad. Decide actuar según lo que crees correcto, aunque nadie más lo sepa. Esta pequeña decisión puede parecer insignificante en el momento, pero con cada acción coherente construyes una reputación sólida que los demás respetarán y en la que confiarán. Hábito 4. Autocontrol. Hay algo profundamente conmovedor en alguien que, ante la tormenta, se mantiene firme y en calma. No es frialdad, es dominio propio, es tener la fortaleza para elegir la paz cuando todo invita al caos. Séneca lo dijo con claridad: la peor de las penas es la ira. Dominar tus emociones no es reprimirte, es saber quién eres y decidir tu camino aun cuando el viento sopla en contra. El autocontrol es la elección de la calma en un mundo que reacciona sin pensar. Y en esa calma, otros encuentran refugio y respeto. Porque el autocontrol no solo es un acto de fuerza hacia ti mismo, es una promesa silenciosa a los demás de que estarás allí, fuerte, estable, cuando más se necesite. La próxima vez que alguien te provoque o te sientas tentado a responder impulsivamente, toma un momento para respirar y reflexionar. Puedes decirte: esto no define quién soy. Cambiar tu reacción por una respuesta calmada no solo previene conflictos, sino que da una imagen de madurez que los demás respetan profundamente y desean tener cerca. Hábito 5. La humildad. Ser humilde es reconocer que siempre hay algo por aprender, que el valor de una persona no se mide por sus títulos ni posesiones, sino por su capacidad de ver al otro como igual. Séneca nos recordó: no hay nadie tan fuerte que no necesite ayuda. La humildad es la puerta a relaciones auténticas, porque cuando no necesitas demostrar nada, te conviertes en alguien accesible, en un espacio seguro. La grandeza auténtica no hace ruido, no busca aplausos. Es la bondad, la empatía y la calidez lo que hace que los demás quieran estar cerca de ti. La humildad invita, acoge y conecta sin barreras. La próxima vez que logres algo importante, como un reconocimiento en el trabajo, en lugar de alardear, agradece y comparte el mérito con quienes te ayudaron. Al reconocer el apoyo de otros, demuestras que aprecias a los demás y que no necesitas engrandecerte. Este tipo de humildad atrae a las personas de forma genuina, porque todos buscan a alguien que valore a los demás de manera real. Hábito 6. La gratitud. La gratitud es el arte de ver la vida como un regalo, no solo de dar gracias por lo bueno, sino de encontrar sentido en los momentos difíciles. Epicteto
nos recordó. No es la suerte la que nos hace felices o infelices, sino cómo reaccionamos ante ella. La gratitud transforma tu corazón. Te permite ver la abundancia en lo que tienes, en vez de la carencia en lo que te falta. Cuando eres agradecido, emanas una paz que otros sienten. Te conviertes en una luz de esperanza y serenidad, un recordatorio de lo bello y esencial de la vida. Y esa energía positiva es magnética, porque, en el fondo, todos buscamos un refugio donde sentir que la vida tiene sentido. Cada día, antes de dormir, escribe 3 cosas por las que estés agradecido, por pequeñas que sean. Esto puede incluir algo tan simple como el buen clima o la sonrisa de alguien. Al cultivar esta mentalidad, comienzas a ver la belleza en lo cotidiano y tu energía positiva contagia a quienes te rodean. La gratitud crea una atracción sutil, porque todos queremos estar cerca de alguien que aprecia la vida y encuentra sentido en los pequeños detalles. Hábito 7. El respeto silencioso. El respeto es ver a cada persona como alguien valioso, como un igual, sin necesidad de competir ni juzgar. Marco Aurelio decía: trata a los demás como te gustaría ser tratado. Practicar el respeto no es solo escuchar o ser amable, es reconocer el valor de cada ser humano en su totalidad. Practicar el respeto no es solo escuchar o ser amable, es reconocer el valor de cada ser humano en su totalidad. Cuando respetas profundamente, los demás se sienten libres, valorados y aceptados. Ese respeto crea un espacio de seguridad, donde pueden ser ellos mismos. En ese espacio de aceptación surge una conexión profunda, una atracción que nace de saber que con esa persona puedes ser tú. La próxima vez que alguien te confíe algo personal, guarda sus palabras con respeto y confidencialidad. No ofrezcas consejos no solicitados. En cambio, demuestra que valoras su confianza. Al mostrar que respetas su privacidad y sus sentimientos, otros te verán como alguien en quien pueden confiar, alguien con quien se sienten seguros. Esta tranquilidad es atractiva, porque en un mundo donde todo parece compartirse, la confidencialidad es una rareza que todos valoran. Hábito 8. La paciencia. La paciencia es confiar en que todo llega en su momento, que las cosas valiosas requieren tiempo. Séneca afirmaba: la paciencia es la cura para todos los males. Ser paciente es resistir la prisa del mundo y abrazar la calma. Cuando eres paciente, otros encuentran en ti un refugio, un espacio donde el tiempo parece detenerse. Es una atracción serena que invita a quienes buscan una estabilidad, una paz que no se tambalee con cada ola. En un mundo de urgencias, la paciencia es una isla de calma que inspira y sana. Cuando estés esperando algo importante, como una respuesta de trabajo o un resultado, en lugar de angustiarte, practica la paciencia. Usa ese tiempo para mejorar alguna habilidad, leer un libro o reflexionar. Al ocupar tu mente con algo constructivo en lugar de preocuparte, proyectas tranquilidad y demuestras que no dependes de resultados inmediatos para sentirte en paz. Esta paciencia es atractiva porque muestra que eres capaz de ver el valor del proceso, inspirando a otros a encontrar calma en la espera. Estos 8 hábitos no son fórmulas mágicas ni trucos rápidos. Requieren compromiso y práctica, pero lo que ganarás es invaluable, una atracción real, un magnetismo auténtico que se construye desde el interior. La atracción silenciosa no se basa en lo que dices o en cómo te ves, sino en cómo haces sentir a los demás. Practica estos hábitos y te convertirás en alguien que los demás buscan por la paz, la calma y la seguridad que transmites. Porque, en un mundo de ruido, el atractivo verdadero es el que brilla en silencio.
Si te gustaría aprender más sobre el estoicismo y cómo estos principios pueden ayudarte a ser tu mejor versión, suscríbete a Secretos Estoicos Diarios. Nos vemos en el próximo video.